بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، صلاة إدراك وتمكين وعز بالإيمان ويقين. Дала йоах Къуръан чу: أستعيذ بالله. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم, йоах Дала. 12 ба Дала белгалбаьккха Къуръан чу. Царех биъ хьурум бетташ да, аьннад Дала. ТӀаккха цу хьурум бетташкахь, йоах Дала, فلا تظلموا فيهن أنفسكم, шоай дегӀамашта зулам ма делаш, йоах, цу хьурум бетташкахь. Зулам дар хӀара хьайоагӀаш йолча заман чухь харцахьа да. МоллагӀа бетта из дале а, зулам дар харцахьа да, во да из, вайна Ӏаламнаха хьабелгалдаьккха ховш да. ХӀаьта а Дала цу хьурум бетташкахь зулам ма делаш аьнна къаьстта белгалдаьккхад. Хьурум бетташ юкъе ба хӀанз вайна хьакхеташ болаш бола Ражаб бутт. Биъ бутт ба уж: ЗулкъаӀдати, Зулхьиджати, Мухьаррами, къаьстта латташ бола фард оал укхунах, асам оал, асаб оал, Ражаб бутт ба хӀанз хьакхеташ болаш бола. ТӀаккха из Ражаб бутт баса хиларгахьа, Дала цу Къуръан чу хьабелгалдаьха вайна хьурум бетташта юкъе из хилар, из баса хилар да, юха дӀахо доагӀаш дола Элчан хьадисаш да, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام: وذكرهم بأيام الله, йоах. Дала дайта долаш дола денош дагадохийта, йоах, наха. ТӀаккха Ражаб бутт кхабара Ӏаламнаха башха баьннаб, дукхагӀчар, жумхӀураша аьннар, из Ражаб бутт хьурум бетташта юкъе из хилар бахьанца из кхабар, беррига кхабар суннат да. Из вайна Ӏаламнаха из белгалдергахьа, диъ мазхӀабах ӀодоагӀа жайнаш да, Фатава аль-Хиндия яхаш, Хьанафи мазхӀаба доккха фатаваш я, царгахьа хьурум бетташта юкъе Ражаб бутт кхабар бахьанца, хилар бахьанца, из хьурум бетташ кхабар суннат да аьнна доагӀа. ДӀахо Малики мазхӀаба ши хьашият да цун тӀехьа, Малики мазхӀаба цу Шархьул Хураши цу тӀа белгалдаьккхад хьурум бетташ кхабар деза да аьнна, суннат да аьнна. Вай мазхӀаба къаьстта Нававийчо МажмуӀ тӀа а, Нихьаят тӀа а, Закария аль-Ансарис Аснал МатӀалиб тӀа а, дӀахо дукха жайнашкахь вай мазхӀаба белгалдаьккхад, имам Ахьмад ибн Хьанбал мазхӀабах, Ибн Къудамай Шархь тӀа цу тӀа, МугӀни тӀа цу тӀа доагӀа, из кхабар карахӀат да аьнна. Цхьа дош да цар, Хьанбали мазхӀабах цхьан дешагахьа аьннад, из кхабар карахӀат да аьннад, вокх дешагахьа, вокх мазхӀабаша санна, суннат да аьннад. Из карахӀат хилар дӀадоал, йоах цар, кхыметтел, Кашшафул КъинаӀ яхача жайна тӀа йоах, из карахӀат хилар дӀадоал, йоах, нагахьа санна цхьа ди цар эшадой, цхьа ди, ши ди цар эшадой, или цхьа ди ӀотӀатохе, ши ди ӀотӀатохе, или цу бетта царна цхьаькха цхьа бутт кхоабе. Иштта диъ мазхӀабах из Ражаб бутт суннат хилар вайна дӀаэттаб, хӀана аьлча хьурум бетташкахьа чубодаш из Ражаб бутт боландаь. ТӀаккха цу ШаӀбан беттах доагӀаш дола хӀама, шоллагӀа бола бутт ШаӀбан бутт ба-кх вай. Цу ШаӀбан беттах Элчано, عليه الصلاة والسلام, Элчан хьадис да доагӀаш, Усама ибн Зайдах дийца хьадис да-кх из. يا رسول الله, аьлар аз, йоах, Даьла Элчанга, عليه الصلاة والسلام: لم أرك تصوم شهرا من الشهور ما تصوم من شعبان. ШаӀбан беттах санна Ӏа кхыча бетта марха кхоабаш ваьлча мишта дий сона ШаӀбан бутт, дукха ма кхоабий Ӏа, ва Даьла Элча, аьнначул тӀехьагӀа, Даьла Элчано аьннад, عليه الصلاة والسلام: ذلك شهر يغفل الناس فيهن, цу чухь يغفل الناس عنه, нах гӀафил хулаш бола бутт ба из, بين رجب ورمضان. Ражаб бутти Рамадан бутти юкъе боагӀаш бола бутт ба из, цу шин бетта юкъе нах гӀафил хулаш бола бутт ба из, аьнна. Из бахьанца цхьаькха Элчан хьадис да, عليه الصلاة والسلام, из ШаӀбан бутт беррига кхоабаш вар Даьла Элча. Из дуккхача Ӏаламнаха хьакхоллаш да цу ШаӀбан бетта. ТӀаккха Шавканечо доаладаьд именно из хьадис лаьрхӀа, мархий бетта юкъе, Ражаб бетта юкъе нах гӀафил хулаш бола бутт ба из яхар гучахьдар, йоах Шавканечо. Гучахьдар Найл ал-АвтӀара Шавканечо, гучахьдар, йоах, из мархий бутти Ражаб бутт санна, из безбар дезаш Элчано аьнна долаш дола хӀама да из, йоах. ТӀаккха ШаӀбан бутт иштта белгалбоал вайна Элчано из кхабаш хиларах. ТӀаккха Ражаб бутт вай хьурум бетташта юкъе ба аьнна, суннат ба аьнна дӀаоттабича, ШаӀбан бутт вай Элчано, عليه الصلاة والسلام, кхоабаш хиннаб аьнна дӀаоттабечул тӀехьагӀа, цу тӀехьа боагӀаш бола Рамазан бутт а, вайна ховш мархий бутт ма бий, Дала вайга белгалбаьккха парз ба аьнна. Из Ражаб бутт цу хьурум бетташта юкъе хилар Бажилех, Муджиб аль-Бажили яхаш хиннав-кх, цун даьх хьадоагӀаш хьадис да. Элчано аьннад, عليه الصلاة والسلام: ХьатӀавена Даьла Элчан, Даьла Элча царна хинна цхьа ха зама яьнначул тӀехьагӀа, дӀа а ваха, юхавеначул тӀехьагӀа Элчан вайза вац, со вовзац хьона, Даьла Элча, аьнначул тӀехьагӀа, малав хьо аьлча, иштта хьанехк дер ва со цо аьнначул тӀехьагӀа, фу хиннад хьона, гӀел хьан гӀан ва хьо, аьннад цунга Элчано, عليه الصلاة والسلام. Де, иштта марха кхоабаш ва со, ва Даьла Элча, аьлча, صم شهر الصبر, аьннад цунга, мархий бутт кхаба хьона, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Тоъаргда хьона яхар да из. ДукхагӀа мог сона, ва Даьла Элча, аьлча, хӀара бетта цхьацца ди кхаба, аьннад, дукхагӀа мог сона, ва Даьла Элча, аьлча, хӀара беттах шишша ди кхаба хьона, аьннад. ТӀаккха дукхагӀа мог сона, аьлча, хӀара беттах кхоккха ди кхаба хьона, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. ДукхагӀа мог сона, аьлча, тӀаккха хьурум бетташ кхаба, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Абу Давуда риваятагахьа дута-дуташ кхаба аьннад цунга, цхьадола денош дута-дуташ, вокха денош кхоаба-кхоабаш. ДӀахо Ибн Маджахьа риваятагахьа хьурум бетташ кхаба алар ма дац. ТӀаккха Нававечои, Асдал МатӀалиб, Закария ал-Ансарис, Ибн Хьаджара, цар из ши хьадис белгалдаккхар мишта да аьлча, дута-дуташ кхаба аьннад цар цунга, йоах, цун хала хуландаь. А из хала ца хулаш вола сага, йоах, из кхабар, берригаш кхабар суннат болаш да отт из Раджаб бутт. ТӀаккха наха, вай заманчоа наха оалаш дола хӀама, делахь, кхо бутт кхабар, йоах цхьаболча Ӏаламнаха, кхо бутт аьнна бена бац хьа, мархий бутт мара бац, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن аьнна хьадена, Рамадан мара бутт бац цига бийца, йоах цхьаболчар, кхо бутт яхаш дола хӀама дац, аьнна цхьабола Ӏаламнаха вай мехка. Из кхо бутт яхаш дола хӀама наха хов, из кхо бутт яхар фу яхар да. Масала, цхьа саг вац уж кхо бутт парз ба яхаш. Раджаб бутт кхабар маьл болаш болга, суннат болаш болга хов наха, ШаӀбан бутт суннат ба оал наха, Рамадан мара бутт мара бац наха парз болга. Из Раджаб бетта Ӏа цхьа ди дохадаьчул тӀехьагӀа, цу Раджаб бетта дохадаь дено къа ца хулга хов наха. ШаӀбан бетта цхьа ди дохадаьчул тӀехьагӀа из къа ца хулга хов наха. Цига денз Рамадан беттагӀа цо хов а ховш цхьа ди дохадича, из харцахьа дакъа а дергда, из декхар юхадала кхаба дезарг хов. ТӀаккха из Раджаб бутт кхыча бетташта юкъе хьакъастар, хьурум бетташта юкъе хилар да, тӀаккха Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, вайга, вайна Даьла Элчан уммата парзаш тӀадахка болаш бола бутт ба из, 27-ча бийсанна Раджаб бетта Даьла Элча Исраъ вал МиӀраж хиннад, Палестине вуга-вуга, цу Палестинера Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام, сигалваьккха Дала, шийна гарга вуга Дала парзаш тӀадахка долаш дола бийса цу чу хьайоагӀаш я Раджаб бетта чу. Из бахьанца цу тӀа вай из дегӀача, кхы меттел Раджаб бутт баса хулар вайна. Дала хьабоагӀаш бола Раджаб бутт, хьакхеташ бола Раджаб бутт Дала беркате болба вайна. Дала марха кхаба а, Элчано, عليه الصلاة والسلام, ма аллара, Элчан тӀехьа даха Дала низ лулба вайна. ХӀана аьлча, ер зама нах Ӏибадатагахьа сутара бе безаш йола зама я ер, нах Ӏибадатах баха безаш йола зама яц ер. Цхьацца Ӏаламнаха дӀадувцаш дола хӀама шаккхе оагӀув дӀакхайкаве, кхаба дезац аьннараш ба, кхабар карахӀат да аьннараш ба, цига денз из кхабар дика да, суннат да, мухьаррам бетташ, хьурум бетташ юкъе бодаш ба, из Раджаб бутт, из кхабар дика да аьннараш ба, из бахьанца наха, нах сутара бар дикагӀа да укх заман чухь. ХӀаьта вета а, нах, бусалба нах вӀаший эгӀа баха зама я ер, бусалба нах ӀотаӀабеш йола зама я, бусалба наха геттара чӀоагӀа бала хулаш йола зама я, укх заман чухь бусалба нах цаӀ хила безар, бусалба нах бартаца хила безар. Уж мо дола хӀамаш, марха кхабар дале а, ламаз дар дале а, дӀахо сагӀаш дахар дале а, бусалба наха пайда хургболаш дола хӀама, уж Ӏибадатагахьа сутара хургболаш дола хӀама бусалба наха дӀакхайкаде деза. Дала барт цхьа болба вай, Дала бусалба наха юкъе барт болба.